Mbia mono mwancho mwe sawa tagare taseni kia Ndizi TV omoroberi bwe CHIGOSORI asenje bunande mo Steven Captain 001 ireri bagari apene ryo gotarira abamanyi bamangani CHIGOSORI twaikaransamu twende giti twagosori nabarabugamo batutebia gosori yabo asobwe kana rero iga nimbwateri bagari ya bene ryo ikaransa ne referee urati gotutebia mange gwetera ase omuganoye bwe CHIGOSORI na buraswanete asamangana ya referee gigombu ya mono karibu abo chakane rieta lyao na andake inkanko ronsemoki. Asante Captain 001. Asama liete ngoro ku Maoga James. Ichendwe ta alibo machoge bravo. Asagoro kunga mugonga. Abunoka. Ire nsemo yanka. Andake James Maoga oyo. Andake ikanyore kuno ayibole ire korwa na myaka irenge biyetire. Ikinyore kigekoro ku mugonga taliyo ngiboreire. Ngiboreire asakoro kunga nakuru. Aba ibori bane no bamenyete nakuru bali gukora imirimo. Ono ngaibore ruo ngasomero ngacha ngaende university Kenyatta University. Kwa university sana kwa hivyo kwenda university. Okay. Bono kera ngibole ira ali nakuru. No somerete koru nursery school paka primary high school ngaende school ekorokunga Jomo Kenyatta High School. Ira ali bahati. Okay. Andake igo uno mugano ndakenengo gosaba soko uko nacha batinto nyo ikero speak bo ikerano gare kabono kerora iga sense meye ya primary nimanyete abantu abangi bali bara CHIGOSORI rero iga isabale be ya chagitikare no anda kuchagite gosora namangane CHIGOSORI me ya primary gose konyora turara mukibuya iche bono ina chagite umupira kende class 3 primary na ina rengo umwenge sana nande bono na manyite buna go dribble bono tware kwa ko umupira na bamura banene na no mato umupira primary omugo wako umupira wamanya guchora ngabono mwarosirie timu ye district bone kera twako mutanga ningachora gabekwe timu ye district rero tukaenda tugaka naende ngachora gabekwe timu ya provincial bono lia renge provincial bono provincial alinyo leta mamurama na manene bono ngonya chenga guchia na aitagati ya mamurama. Okay. Bono aitagati gaenda igo erio to koikera provincial tijeti ko choru naende kinde class 3 wone ngaki chorire paka national ekera na ikire class 5 nemo. Okay, kuruseme bado ya Nakuru. Kuruseme ya Nakuru. Okay. Andake keroro mo keke nyagantu matendo bwati talent academies nyinge ndo bwati maigeri ali ama ya professional coach semi akiri mekoro mbale ngororo bange ege karenga outstanding ase a trait ya oyenkoyo are kwana kibuna ngona vigete ore chances just pichire kati yabo bono ichengo cha naligereri kerango lige buna agakira umupira ko rumape umupira ichenda abase gutebo rainbow ikiagera my dad gwakare ngo umupira nero kangirire chi stadium naligeru nagwaka oneke na iranirika na iche naso no umupira one uri bwa masakara ono kera gwasonira umupira bwa masakara omaite no yo iriyo kunyira giti nayo ko decide ningo gutoma na timu yao ikebwe nasibebwe na umugwaka go chisikoiga o celebrate ko chisikali ka go ebaru wago karo mupiro eri ono kwerera abo. Okay. Andake ga wanje muri na gweto ino mugano mu yo James Maoga mataite go sana mangana yenko yo karo moke kujuruzakire kororeka na bono gwasiri miye secondary bado no gandiri tenenko yego sone gwatibirete bitabo ikera naso ime secondary na bon Jomo Kenyatta High School ali Nakuru na bonge ndeza gwako umupira we lakini yalirende chitimu chia lengo chinkongu ndo ali gwetani provincial kiagara chikuru chia lenga ali babo afuraha sikuru bana buna Kenyatta no chia lenga ali Nakuru sikuru buna Nakuru High bo chirina chiyo chia gatugwire lakini koru SM ya ito district ya ito ni ito agatanganire botambi togo ikaguchie provincial twabweru alibona yarenge buna primary bakorira mo gosori ne school kuri bono ne school ekoligereri. Okay. Igo tokoletibu yarende tucheti mono ase semeri ya high school. Ase semo ya high school naende ikera na ika form 2 amo soma na gachaka koira nasa. Wono msaga teba ye gwatebereire umupira mono. Wono ndaita matokeo. Wono ngaira ngora. Ngarari ndamangane ya masomo lende. Wona bo ngenderete igorende paka ngachanga ita nganyore B+ ngaenda Kenyatta University. Congratulations miaka B+ ya lenge raisi. B+ ya lenge raisi. B+ bone elie miaka elia ito na ele A plane. Ya bon. Okay. Bona ukaenda likorwa high school. Koru high school ngaenda university korukunga Kenyatta University. Okay. Alifika road.
ndake igona mwanchumba no wete savari ya James Maoga ngeke ndo si pingo gosori arenge nko yo ngeke ndo ufikinse onyara kubwatia masomo aigana libono ndake bono kuna chumugano yo ona kibono taite wesa na mangana referring wona mangana ya referring ekerende university duchite kwa kompiro yo kurokunga East Africa University Championship ali Buganda togaika semi final togwakie Kampala International University ya Buganda referee kobugi ya Buganda wone referee ye style ya tobugeretio mpira na ndakarue penalty ko bwatikana ichena roche penalty eri njabwente kurwe ngaiguo besana ate abono buna tokorua tinda etigwaka mupira enda itembugi revenge so kore ya mugibuya wono nyo mugibuya tali buna bugeti bono ekyo gikababu ne motivation bono nga ekerana ira naga ngachako bugio mupira ali university bono ngatiga gwaka wone kere inter houses to gwaka na bugio mupira bono nde amacha tindaso lakini maiterenda obori faringo rorade buna bawo what make a personal brilliance personal brilliance okay wone kere na bugio mupira umwaka yo mwege university bagutangasa nga masomo na garo ngande class nakora matemu rie pass mark ya kabire 65% nganyora 78%. Wow. Ono gaveri farie rie kurokunga basic ona asomire class 3 rio ne kerende university ndake ndote ona ndake wikoerera ndake class 3 ebono ese boni garende o akubikurwara limbaka one referee ya class 3 ekobugie sub county Legions ya FKF ne sub county yabugie county yabugie regional yabugie na division 2 that is the basic lakini otaracha akakubibono division 2 pakora abugie sub county kole class 3 otiribu oche county naendo otiribu oche regional oruabu oche division 2 igo still ole class 3 ono kuru division 2 abuto ko barokanga chirigie chiri chance chi kora une federation yanga una bono Kisii county nere kora chirigie chiaga lakini bone national federation ego chaka kora division 1 NSL na KPL one kera kwa soire division 1 kwa ruku elite 3 kera kwa soire NSL kwa ruku elite 2 kera kwa soire KPL kwa ruku elite 1 wakwenda CAF bono bakuruka CAF referee bakuruka bakuruka FIFA referee mocho bene sabari entambesa ne wonte ko bere farere tuke elimo ine re sabari regatiabu mukunyara ko bakoko ikomo rino matekero montago so asenko yo karate ko babuno mo gosori ngurige gari strength ya yena kipesi ya yere na ki strength ya yere na ki stamina ya yere kunda se refereeing inkelike kurge rigu osando bwesi yakubakate benje bambida ko bere fari ya onde bwesi ta ko bari fari ige tokiragero beri fari na ndo beri fari ngia pako tu arege togekoro kunga braveness obo motore brave na ende no ba brave te gukonya inye tori fit you must be fit you must be fearless yani tori kuobwa ko make a decision inyo moto ko ligo sako bwe red card mubaliri ne yai ne rukora ligos na ende koruabu obo motore focused yani ekere kwa erwe match ngana guchikogie match get na ndo toke ko romo to bwate integrity taringa kwa irwe mechi gete timu yako yachirububere ogendo babugeri babu yaya pako tu are integrity timu ege gutaka gukwachi besa na bokororo yo nata ite korwe besa as a federation togotebanga you use 3R you must recognize resist and report oko recognizing yo nata gete korukende kwa manyana nata ite korukende kwa resist toriko bwata kwa mu report utia se federation onekero ko mu report the federation yego korobo tukibwaye moto yo tagete korwe gete kata ete koru obwatu ne federation igota tariko chukwali faringa onainde igo kwa nyorunga you are cleaning up the football in Kenya andake nemaito buno baseme bonga ko twana neno cover James Maoga nigare a veteran referee obwato manyo bonge iganda kitumo bwata iga
niri bakari apa nindo kwemania mange igoro ya amana regete referring sincho referring coaching na playing gati bintu bire integral korauni agosori ya nyare kobake go kana kwenda bono asuba ngono mega yo kunyara kwenda training yeli ngira isabali ya one bete sincho training is one thing na go so safe space na say industry ngeto kenda kisabali ya bete go transition from training ko ikaona ko bugichi gosori wone kere na kora training yeri kinde university ga graduate gacha Nakuru kera na cha Nakuru nabona chagite ko bugie sub county league kabugie sub county league ngaikabono na chakire ko bugie county league kera na cha ko bugie county league nganyora na nyole gasi Gusii bono nganganya kuru Nakuru gasi echisemi chirio somerete go segasi yengo gasi echisemi chiri somerete chino mwalimu okay bono nganyore gasi yo mwalimu Gusii bono nganganya kuru ali ngacha Gusii kera na cha Gusii na bete kingwe mipira na ende gotomurwe message ngendo mpiro ina Nakuru musiko naebu mpiro le weekday musiko naebu le weekend one kere na bete ngwenda Nakuru muno e principal to abwate skuru engakie iyo ekakana bono mwalimu gwasokire muno iyo miaka kie yubitanga iyo ere 2012 2013 okay e pesa yarorera wazere wasoka sana achakire gusoka sana skuru kie skuru egorupigorera igorera okay aliwo machoni okay bono ngaira ngora alio ndanyare kurende gasi bono boli falio bongachangara butigana ende okay ese nje gasi nero maite gasi permanent yeah ogori farina botokoroga side hustle na ende ne passion yago bono nganyori kimenya kubugie bikombe rende gusiga waterabu andaka gote bona una keranya to kusemeria na kura esemo ya Gusii kwenda bono go balance yega sina referring yega konga ikabeterera karati ya referring ake okulinde boniga bado na rimya referring na kibona iranete na ende kuje se referring umutima ko mukego to koirana na utevya yonse thank you Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hiyo hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the bride of Kisii. Ndizi TV, ubwansu bw'Omugusii.
buya mono mwanche mwetente gosangana James Maoga uyore omubugie sirimi kuroiga sorongo rwa Gusii kubugia sekerengo kerikia National Super League utasangera mange iguro yes bale nyora buna somore biro bwe CHIGOSORI abakonyorera nsemeri ya YouTube as Ndizi TV News, nsemeri ya Facebook Ndizi TV News Digital na sensemo elia live streaming osese TV yao yanka matinoga ndete ko turgere ndera botirikira SMS kwetre nambere gurabu as screen yao wana ndakibona ngwante ivuna ugatere ni gwa sei gorera ugateba tigora rende gasi yake kwanyerenda misi gosera nde ekware mana inde nganyerenda sana okay nganyerenda sana bonekera iko mwaka 2017 ngarora bono ndaite koira na sobori fari gacha save federation ya kusongoga bagandebi no yango tagete koira na bono kwara abeire siko ko refresh ko kora matemu nainde gasoe class nainde ngakora matemu ali basic class 39 that is 2017 ikera nakora basic nainde ngaite weekend yeko buati ngaebwo mupira bono bwe county kana bwo mupira bwe county mupira ngorenge nganyobugie style batakagirete konye tindeba oko refresh na refresh yake bono ngabugie county emepira bunene iga garusubwe county garetu region kana retu region nona bugie mupira paka 2019 gasukibukuru region gairu division 2 kaende peti yarengi kericho nero ngaminyoka rende nga physical endurance test nengo ngwe cover okay lakini rende ngaminyoka chirap chiriten ngakora tukasoe kirasi ngakora matemu naende ngaite bono gachakubugie mpira ya division 2 kwa 2019 division 2 2020 division 2 2021 ngobe ku division 1 ubyo mpira division 1 2020 aliyombuge division 1 ikerego chikwera ngabuge division 1 nyebuge mepira ange 6 division 1 kana ubyo mepira 6 naende bakarora nabo bagonki ngakinibu garetu NSL Nimetanda ke James 2021 umwaka oito gasoime ya National Super League nimaite andake agotera mange igore sabale korende SC egosori yengo ya somo gosori erinda nyara gusukubeti mwe ya monde TV igore ligi ya igoro kurira bare assist yao na kikwanyara ko bagokora scores cha wase gosori your assists your goals na kiwa defend your tackles your clean sheets in refereeing inkerike korgerigu esomo ndanya ko be coaching yera su mutu se ntumwe mwata machikare sem muri gukora mistakes gike korgerigu bono guchimba eso boime wone sige egeto gekorigerigu amatuka ya rero e concept nere ache koroku calf concept ekoroku gate to gate concept yani lasi moike ase chigate gokwera sande chigate yenge toki okay e penalty area nero eri penalty area 18 ya dia ibono tokonyiruka penalty area emokoroka 18 ya idoto 18 eri penalty area okay penalty area okay penalty area eri nebwate yak gatiga okay wone semeri after this aki semeri ekoroku gate 1 gatiga gate 3 neseme ekoroku gate 2 wone kere action yere moinali lasi moto ki gate 1 ikere action ye iranire gatia otoki gate 3 ikere action ye iranire otoke gate 2 positioning ya kerenga seriga ndra ikere gosori egende nenda wompiro gwaku koru gate 2 ga oiru paka moino naende gate yeri ya moino nende bono lasi mo minyoke korua oikero mupiro wone gete kitogo kirokanga crossing the line halfway line pero mupiro chire halfway lasi mo cross the line wone buna toko bugyo mpira eri farinero kunyorere fit ekunyara kuminyoka yaikere birenge byose naende kere agoika gate to gate concept yekera agoiko ta komisie penalty lakini yekero tari goiko na boko miss e penalty yekero komisie penalty o komis judge ubone tokweruka you have missed that penalty okay. Tonyerochi okay torochi penalty na boko miss ye red card offense na boko committee red card offense okay bona so referee etoko chakira 8.9 kero ko ba graded wone kero komisi kende barusi 0.1 go komisi naende barusi 0.1 go komisi naende 0.1 chimatchcom bona bakorusi ebitu wona wora koruseri onyore kole 7.9 kero 7.9 federation tego ko boli sana lakini bona 7.8 go chase ndugu yangu paka ruwa maelezo ekoli kora wote ingi waikera gamu okay wone kero gotarira 8.2 8.4 federation nabe kunyara gukini
ganda ko manche mari ko igura sobo ime igana bintu bikana iri korende ese CHIGOSORI chialo ko chiago kinimba kwa wani wekira assembly ya National Super League totore mechande mingi ya officiation ero yendere na wazo te aba GOSORI na fans bara manya rules boneka kinaro na roko rada ke referee nere ko misjudgment mechando yo officiation kyo rute kira koru erindo unyari gukurekana pia igasorongo rwa Gusii ju okorite bitine bingi officiation ye ito Gusii nabata bakiga bakunyeretero muchana abatombaro batari gocha training unabona ntobu ate training getembega batombaro batari gocha nabata batari gocha training bakweroka nga chirifari bakugenda babugi emepire etari sanctioned ne federation emepire etari affiliated nabo konyoro mu MC yegete orure gekombe tara report gochia se federation inge tournament ne karo one federation ne tokaneti itubuna chirifari chiri affiliated to the federation ndo kwenda kungi bono bali giyo ndebwesi uranyare ko bugiyo mupira ori ya na bongoro na bora bugiyo mupira ori oso ageti obugi ogore yangerie rifari obeka o misjudge bono kiaba ne chirifari chiarali chioro gongo rwa Gusii lakini tari chirifari chiri trained chio ne chirifari chiri tara trained awagora magosa na ndato iki andake yemo chomolere ngati wante kwa manyi na James Maoga uyore referee ujara ko toba semi obonge korende etugira bante bakuga ni kumunya inwe referee mubwate chi role model chaina se chiligi chili chaigoro bali mocha mwari kereri una chi role model chaina se referee mubwate chi role model nchiro gochakira sa paka igorali bono buna chi referee chire Gusii role model yaito in every referee orabori bagote Kisii Nyongaga Nyongaga no mwalimu ogosomya nyabigena ore referee ya KPL. Kisii Nyongaga is the only referee in KPL ase Gusii na Nyamira. Referee ndite yo naende. Chi referee njiro chia kabeire chi FIFA chia Gusii ga. Referee buno Onyeko. Leonard Onyeko. Referee buna muko na kabeire FIFA. Referee buna Omosa. Oli oro mu chairman yo itwagoro ku Evans Omosa oli mu chairman yo ito boniga. Era chiete paka FIFA. Abugyo mupira chisi chesiko wono abuna buchiro model cheito sa Gusii kinekero kori naende igorari chirifari chi nyinge njianje tichirifari chi ya England kiagera magosa na ali chigo kora sana abuna boiche role model yane ne rifari gete ya USA ekoro ku Ismail El Fati oyo mogosori oyo Cameroon red card Abubakar naenda kamwe red card ye jire dia sana gaguseka naenda bakaigwa na ekoro lera gatema na itabire ne yane bakaigwa na buya muno bono oline obeire role model yane ase amatuka mangi naende bono ase Kenya ga bono abatombaro bali senior referee Fomo imepira noro nore emotional no what the best moments was some the kire GOSORI agendrete una referee whatever nago gete keranda ke ref ori aitabete di GOSORI ya korete it was a mutual decision ya kolekanitali ngira ko yare kuringia ya soire mwachire nogo ke football is a game of moments kuringia pia ya bungirupi ndake more guided ndake more to emotions tinde chonsi ya se GOSORI ekero ole referee omanyete igonga ole bune judge ne chianga chiri che judge tsarikobeka tokobeke cheito chyogo referee one kero ole referee golite konyosi bo celebrate tali go celebrate kogoka na boko na boko smile go ya dulegia lakini leto go celebrate lakini nabo no itungora aratole tali go lioka etimu nero go chikubugerio mpira iga kwanyora ego akachitachi chingia sana naende kwa itachi no etati ende tarakuna what a good football you are happy ene toliko batebi na wakoro referee is enjoying the game as a referee we enjoy the game also one kera toroche omopiro konyago waku gatia utari kwenda goli tari konyu we are not happy because what would football want kera mwachire geti oya kera ogoche geti ari gora korando mpiro shabana agali nabo kugoke kere goli anyure. So fans come to the field to enjoy the goals. One kera chigo itari konyu ona as a referee you don't feel good because the fans will not be happy. Andake ni mete se referring players ingo vale trickery sana, the ball is dynamic. Ese career yao yonsi ipi. Is there a moment kwa nyako regret decision kwa vekete kwa koleta se GOSORI? Na bonda tevenga na nyako regret decision na korire. Because the decision ingo kora
is to the best of my knowledge naende ngo apply the laws of the game. Ege tonda atebe ngo regret nekere kwa rule penalty ere genuine players wabanya kwenye contest. Lakini matena mange twale gutagosa kurende biro bito byakire to chikokoda ndake watere miaka ya skule kurende amarorao as a referee keliro tege koreka negose in at a personal level gose bali bakurumaega no go kebune referee your personal dreams kurike kamera iche vune referee ya NSL na bonda agoke sana in future ekerenda nyore ngoro gongoro iturwa Gusii chiri fari chiro njie tani sino F5 chire Premier League no umuisio ne naro ole class 7 okuruku Luther honest Maoga umanyete kubogorie bendera ngotara nero mpira nero ko imugerie bendera wono umuisio ndaite mugase by the time wa wika form 2 onyari ko gie wono in future kere Maoga senior ko retire Maoga junior so okay wish him all the best na mbona sasa ikorogwa twalire na itu mwancho muliro ya makaenda na James Maoga watebere Maoga senior onya leo sangiwe ngeriga yegoro ya referring taria yaye inkelikia mogokirie sekaria yaye nikelikia tara mogoki na kelikira korwe linde tunale ko commenta oboseme igoro ya mangana referring nenko ya igasoro ngorwa Gusii erikwane kibona ko bwatera no kuyankororo gati ya bagosoli abwate na abwata ni CHIGOSORI weekend bitukobune lya rero chisabune chiga ingoletero murubiri onde gusumuganonde wamwe yarengete CHIGOSORI ga Ndizi TV esengi Ndizi TV no bwansubo mu Gusii.